Honda Civic, queja del cliente, se le perdió el volante. No, esta es la queja real del cliente. La luz de check-in encendida, está flashando, tiene misfire. Quité el volante para que se viera mejor, aquí lo pongo otra vez. Y ahí estamos ya, listos. Voy a ocupar el osciloscopio para medir uno por uno la chispa, porque si se está moviendo un poquito, sacudiendo el motor. Y en el osciloscopio aquí vamos a estar viendo uno a uno. Lo que voy a hacer es que me voy a ir por orden encendido, 1, 3, 4, 2, así miren. Así por cada uno de ellos, ¿ok? Vamos a agarrar el primero, que es este donde tengo copia allí. Ahora voy por el 3. Y ahí podemos ver que sí, sube y baja, buena compresión, buen tiempo quemado. Voy por el 4. Ya, buena compresión, está estresando bien la chispa. Vamos por el 2. Aquí hay un problema en el 2, miren. Y va a ser problema mecánico, no hay compresión, no está estresando la chispa. Vamos a ver en parte 2 eso.